mba'éichapa mba'etekópa ko'ãva. Mburuvichakuéra oiméva ko'ápe Misiones ha San Ignacio, San Patricio pegua, opavavetéva peẽme g̃uarã peteĩ maitei horyvéva, mbo'ehára ikatupyry Amalia Paola Fretes, Temimbo'ekuérape omohu'ãva mbo'esyry kuaaypy, kuñakarai karaikuéra, ápe oĩ avei che rembireko Sabina. Peteĩ vy'a jojaha'ỹva ñañandu ko pyharevépe, ko tenda porãitépe, ikatu rehe ñamoirũ ko'ápe ñande rapichakuéra omohu'ãva imbo'esyry ary peteĩha, primer año. Péape Ateneo-pe rombohéra mbo'esyry kuaaypy, curso básico. Ha peẽichagua oĩ hetaiterei tapicha ko ary ohasa va'ekue, 2019 peguare, omohu'ãva ko ñane retã tuichakue javeve. Peẽ peikuaaháicha Ateneo omba'apo hína hetaiterei távape, sa, cien, távape omba'apo Ateneo, cien distritos, Cien ciudades, cien regionales ja'e chupe. Ha avei Argentina ha Brasil-pe. Ha ha'e haguéicha peẽme heta oĩ oñembojáva oñemoarandu hag̃ua guarani ñe'ẽme. Amombe'use ko'ápe ñane irũnguéra omohu'ã pe mbo'esyry kuaaypy. Chupekuéra amombe'use ko 2019-pe peẽ peimeha hína peteĩ aty tuichávape. Mbohapy sub 3000 rupi peẽ peime. Pemohu'ã Paraguái tuichakue javeve. Ha Ateneo ombotýta hína ko'ág̃a mbohapypa po, 35 años, Ateneo oñepyrũ hague omba'apo ko ñane retãme. Ha ñambyatypaitétaramo Ateneo oñepyrũ hague guive hembiapo ko ára peve, penendive, pende reheve, pe kuatia'atã peguerekóva ohupytýma haimete 100.000 tapicha ko Paraguái tuichakue javeve. Ñambyatypaitétaramo pe peteĩha guive ko'ápe peẽ peguerekóva pende pópe reheve. Ha peẽ peikuaa hína pe riregua, ko'ág̃a pehomiéta hese tenonde ha pemohu'ãta upéi pe mbo'ehára mbo'esyry, el curso de profesorado. Ha pe mbo'ehára katu Ateneo-pe ko ary 2019 peguare 750 mbo'ehára pyahu oĩhína. Ha umi añembyatypaitétaramo 26.500 rasami oĩ Paraguáipe omohu'ã va'ekue péape mbo'esyry ha oikóva chuguikuéra mbo'ehára guarani ñe'ẽme. Upéva riregua oĩ jey pe mbo'ekuaahára, pe licenciatura, ha péa rehegua Paraguái tuichakue javeve oĩ poapy su 8000 mbo'ekuaahára omba'apóva heta hendápe, mbo'ehaópe, mitã'i, mitãkuña'i, mitãrusu, kakuaávandi. Heta oĩ amandajehára, concejales, heta umi apytépe oĩ táva motenondehára, intendente, ha omba'apo ambue mba'épe oĩ pa'i, pohãnohára, opaichagua tapicha oñemboja ko'ág̃a oñemoarandu guarani ñe'ẽme. Ha péva peteĩ mba'e tekotevẽva jahechakuaa, pe guarani ohasa asýva, oiko asýva gui ko'ág̃a ñande jahasa hína peteĩ guarani vaicha ohenonde'áva peteĩ ára pyahu, peteĩ ko'ẽ pyahu. Ha péva peteĩ mba'e tuicha jahecha rehe heta mitãrusu, ápe jahechaháicha mitãrusu, mitãkuña oñembojáva ha oñemoarandúva guarani ñe'ẽme. Che ha'ese peteĩteĩvape, pe kuatia peẽ peguerekóvango ikatu pembojere henondégui térã ikupégui ha pejéta che ko'ãngo kuatia. Che amombe'use peẽme pépe oñeñongatuha heta mba'e. Oñeñongatu umi guarani rembiasakue ijetu'uvéva ha iporãvéva. Ha umi apytépe ngo pe mbo'esyry mohu'ã, clausura de año ojejapóva jepi opavave mbo'ehaópe, Ministerio de Educación y Ciencias ogueromandu'a irundy mba'e. Oĩ peteĩ ñande rapicha katupyry, Juan Pío Prieto. Ama pe karai péango namombyrýi águi, oñe'ẽmbukúpe, Pilar-pe heñói va'ekue. Ha che amombe'úva opavavépe, ha'e heñói hague itúva ha isýpe ha'e heñói hague ko ñe'ẽ guaraníme. Ha Juan Pío Prieto oñe'ẽ guaraníme, oñe'ẽve kuri guaraníme. Ha upéi imitãme ha'e oñorairõ kuri Acosta Ñúme, heta mitã'imimi javegua ndive, ha'e pe ohecha mba'éichapa ojejapi, mba'éichapa oñeñakã'o umi mitãme ha ohasa asy. Ha umi jehasa asy oikopaite kuri guaraníme, ndaha'éi inglés-pe, ndaha'éi francés-pe, ndaha'éi portugués-pe, ndaha'éi castellano-pe, guaraníme oñandupaite hikuái pe ojehu va'ekue. Ha upéingo oho Paraguaýpe oñemoaranduve ha oiko chugui tekomo'ãhára, abogado. Ha ndopytái upépe, ojupive ha oiko chugui upe rire Escuela de Derecho motenondehára, decano de la Facultad de Derecho y Ciencias Sociales ko'ag̃agua. Ha péa Moisés peme peteĩ techapyrãramo, péa peteĩ ñande rapicha guarani moñe'ẽva. Ñande heta jey ja'e nahániri, péango imboriahu, péango karaygua, péa ndohomo'ãi mombyry. Ha Juan Pío Prieto peteĩ techapyrã hína ikatuha jaha tenonde gotyo ha ikatu jajupi yvate yvatevehápe ha jahupyty pe ñande jaipotáva. Ha jaipotáma guive ikatu jahupyty ha ápe peẽ peiméva chérõ g̃uarã umía rehegua hína. Pe mokõiháme he'i Heroínas de Piribebuy, che amotenonde'imínte peteĩ ápe, Heroínas de Piribebuy, kuña pyapy, kuña mbarete oñorairõ va'ekue Piribebuýpe. Peẽ pehendúva jepi Francisco el Papa he'i jave castellano-pe, La mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América, he'i. Ha Francisco oikuaa porãve ñandehegui pe ñane retã rembiasakue. Ha oikuaa porã, ha oikuaa porãvinte he'i pe he'íva. Ndaje, el 10 de agosto de 1869, López osẽ ka'aru rupi osẽ campamento Cerro León-gui, ohóta yvate gotyo, oho hag̃uáichama upéi Cerro Corá gotyo. Ha ojupi peteĩ yvyty, peteĩ cerro oĩva upépe. Ha péa ojupívo ohenonde'a chupe peteĩ mitãrusu avave guasu naimandu'áiva hese, ipy'aguasúva, Pedro Pablo Caballero, ha'éngo táva Piribebuy ruvicha, jefe de plaza de Piribebuy. Ha pe Pedro Pablo Caballero ojapo va'ekue upépe ngo ohayhúgui huvichápente ojapo. Ha ndohayhúi rire huvichápe ndojapomo'ãi kuri pe ojapóva. Mba'e he'i Pedro Pablo Caballero Francisco Solano López-pe? Epiántena nde, terehóntena nde, ha che añeha'ãta juko umi brasileño-kuéragui, he'i chupe. Ha pépe López oho ambue tape rehe ha el 11 de agosto Piribebuy iko'ẽ oñemongorapaite. Brasileño. El 12 de agosto de 1869 oñepyrũ pe ñorairõ pépe huguyvéva, ivaivéva. Kóva ko aravópe 16.000 brasileños ojeity 1600 paraguayo-kuéra oĩva pépe ári, mitã, mitãrusu, kakuaa, tujáva iñoĩva, 1600 brasileño-kuéra ñorairõhára meme, 16.000. Oñepyrũ pe ñorairõ, upéi oiko peteĩ pytu'u oñembojoapy jey, upéi peteĩ pytu'u ha oñembojoapy jeýta upéva mbovýma ñane retãygua. Ápe peteĩva umi mburuvicha oĩ'akue upépe, paraguáyova, Capitán Solalinde, avei Pedro Pablo Caballero-icha ha opavavetéicha oñe'ẽva guaraníme, ohenói peteĩ mitãrusúpe, papo ary, quince años, rasamínte oguereko. Avave ni naimandu'ái hese, Gervasio León. Ha he'i chupe Gervasio rehechápa amoite kavaju ári oĩva, amoite hovái. Ahecha he'i, ejapi ñandéve péape ha ejuka he'i. Ha Gervasio León ojeity oha'ã ha ojapi ha ojuka. Nimbora'e pe kavaju arigua brasileño-kuéra ruvicha upe ñorairõme, hérava João Mena Barreto. Ha ojukávo João Mena Barreto-pe oiko peteĩ sarambi. João Mena Barreto niko El Conde Deu, El Conde Deu Triple Alianza motenondehára. Ha El Conde Deu nimbora'e imborayhujára, kuimba'e kuimba'éndi ojohayhúva. Ha mba'e ojehu upépe osẽ el conde d'Eu ipochyeterei ha he'i iñorairõharakuérape, Tapeho pejukapa chéve oĩva guive Piribebuýpe ha pehapy Piribebuy, he'i. Ha pépe ou. Ojukapaite ñane retãyguápe kuimba'éva ha oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, poteĩ sa seiscientos tapicha oĩ pépe, umi apytépe brasileño. Mba'e ojapo, ou ojoapi, ojapi, oñakã'o, ohupi pe iñakãpe ñande rapicha akã huguypa ochaka pépe ojoapytépe, amo ipahápe omyendy tata ha ohapy pe tasyo. Oĩ heta tapicha upéi imandu'a va'ekue pépe ohasáva are rire oñehetũha gueteri pe umi ñande rapicha omano va'ekue upépe pire okái va'ekue, péva oñehetũ gueteri. Ha ndaje upépe opáva kuimba'ekuéra osẽ sapy'a kuña Paraguái. Oñe'ẽva guaraníme avei, noñe'ẽiva castellano, noñe'ẽiva portugués-pe. Noñe'ẽiva inglés-pe, noñe'ẽiva chino-pe, paraguaya, oñe'ẽva guaraníme, kuña pyapy, kuña mbarete, kuña paraguái, sa kuña, cien mujeres-pe. Ha umía ndorekói mboka, umía yvyra, ita, liméta jekakue, ytaku reheve osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Sapy'aitérõ g̃uarã brasileño haimetéma ojukapa chupekuéra. Ha umi kuña hembýva hekove rehe, umía rehe umi brasileño oñembosarái, orairõ umi kuñáme. Ohasávo umi ára, umi kuña ohechakuaa umi brasileño ombohyeguasu hague chupekuéra. Ha pépe umi kuña osẽ ojapo peteĩ mba'e avave che ko'ág̃a peve ndajuhúiva, hetáma heka, avave ndojapomo'ãiva pe kuña Piribebuygua ojapo va'ekue. Oikuaávo brasileño ombohyeguasu hague chupekuéra, ojuka hikuái pe mitã hetepýpe ani hag̃ua heñói peteĩ brasileño ñemoñare ñande apytépe. Péa ha'e pe kuña heroína de Piribebuy, kuña ipy'aguasúva Piribebuygua, ome'ẽ va'ekue hekove ha oñe'ẽva guaraníme. Umi kuña rembiasa oĩ pe kuatiápe hína. Ha ndaje pe ka'arúvoma hína, opaitévoma opa mba'evépe, peteĩ okarusu, plaza ja'éva castellano-pe, pépe ojeraha Pedro Pablo Caballero, hapykuéri hembireko ha hapykuéri iñemoñaremimi. Ha Pedro Pablo Caballero rovake umi brasileño orairõ hikuái hembirekópe. Ha upéi oipokua ha ipykua Pedro Pablo Caballero-pe irundy kavajúre, ha umi ami kavaju oñemongu'évo omboja'o Pedro Caballero rete. Péicha omano pe karai pépe. Ñande ndajaikuaáiva. Ñande ñañe'ẽvo ko'ã mba'e rehe pya'e pya'e ñambohasa pe kuatia rova jaháma ambue rehe. Ñande voi ndajaikuaái pe ñane retã rembiasa. Che nda'éi peẽme jaikuaa hag̃ua ko'ã jaha hag̃ua jey brasileño argentino ári ndaha'éi pearã. Aipotánte peikuaa moõguipa jaju, mávapa ñande ha mávapa ñande sykuéra. Ha upéi ohasa irundy ára, cuatro días, ha Acosta Ñúme oiko pe ambue ñorairõ. Pépe hetave umi brasileño, 20.000, ha oje'e oĩ hague pépe irundy su, 4000 mitã'i. Mitã'i rehe ñañe'ẽ hína. Ha ndaje oñepyrũvo pe ñorairõ, oñepyrũ umi brasileño ojukapa umi mitã'ípe. Oĩ mitã ipojáiva brasilerokuérare ha ojerure ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra. Hasẽ soro, hesay kukúi umi mitã. Peẽpa peimo'ã umi mitã'i ojerure pytyvõ inglés-pe, francés-pe, castellano-pe, portugués-pe? Nahániri, umi mitã'i oñe'ẽmbaite guaraníme. Umi arembiasa oĩ pe kuatiápe hína. Opávo pe ka'aru, ojukapáma hikuái mitã'ikuérape ha omyendy tata Costa ñúme. Péicha ojuka hikuái ha'ekuéra ñane retãyguápe. Umi mitã apytépe oje'e mbohapy su 3000 omano hague ha ojehapy hague upépe. Posa quinientos opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra, mitã'i, mitã'i oñe'ẽva guaraníme, prisionero de guerra, ha posa quinientos oho López rapykuéri. Upéi, primero de marzo de 1870 opa pe ñorairõ ojejukávo López-pe. Ohasa peteĩ arapokõindy, una semánante ohasa, ha pe oñembohérava el Ejército de Ocupación Paraguaýpe onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe prohibido usar el idioma guaraní en las instituciones educativas. Una semana-nte ohasa. Ani penderesarái pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve, oĩma akue voi he'íva jajukaséramo Paraguáipe jajukara'ẽva'erã guaraníme. Ha péa peteĩ péicha he'iva'ekue héra Bartolomé Mitre, argentino-kuéra ruvicha. Umi ojehaipa oĩ kuatiápe. Ha chénte ha'ese peẽme pe ñorairõ opa rire, oje'évo oñembotovévo guarani puru, avei upe arapykuéri oúma umi ñande rapicha oñemoñesũ va'ekue guaraníme oñe'ẽ rehe, umi ojejurupete guarani ñe'ẽme oñe'ẽ hague rehe ojejurupete va'ekue ha hetave ambue jehasa asy oúvape guarani oñe'ẽvape g̃uarã. Guarángo oje'e. Ijuruky'áva, oñe'ẽva guaraníme, heko karayguáva, imboriahúva, ha nde ndaha'éiramo guarángo, reñe'ẽrã castellano, ỹramo guarángo. Mba'ére amombe'u peẽme umi ami mba'e oñeñongatu pe kuatiápe ha mba'e, mba'e avei mba'ére ha'e peẽme? Ko'ápe che ahecha ha Paraguái tuichakue javeve ahecha mba'éichapa omanomboy rangue pe guarani. Ñaimo'ã ku ára ha ára imbaretevéva ohóvo. Pe guarani oĩ ñande rapópe, ñande ruguýpe, ñane apytu'ũme, ñane korasõme, ñane remiandúpe, ñane rembiasakuépe. Opa hendápe oĩ pe guarani, ñande aho'i pe guarani. Ñande ndaha'éi mba'eve guarani'ỹ rehe ha guarani ndaha'éi mba'eve paraguai'ỹ rehe. Upévare tekotevẽ ñañangareko pe ñane ñe'ẽ rehe. Peẽ peñepyrũva peñemoarandu, peikuaa peikuaa porã va'erã ko árape mba'e rapykuéripa peju, mba'épa pehupi hína pende ati'y ári. Ha péva peteĩ mba'e tuicháva. Hi'ã pende pópe ko guarani og̃uahẽ mombyry, ojupi yvate yvateve, amo yvate tove tomimbi, tovera ha tojajái. Che avy'a ko árape ha pe mburuvichakuéra ñanemoirũ hague rehe. Oñandu hague rehe ñanendie hína pe mba'e guasuete ko árape ñañandúva ha ipahaitépe ambojo'ase ko'ápe vy'apavẽ mbo'ehára Paola ha iñirũme avei ha opavavete peẽme ko mba'e guasuete jajapo hague rehe, pe tembiapo porã ha pe pemotenonde hague rehe ha hi'ã ára ha ára penembareteve. Vy'apavẽ opavavetévape aguyjevete che rendu hague rehe.